kelang, klem kelang selet pen itum penang an dak kachesong padoponlo. Tame laso kachesong tame chu kedamtang dak Phuloni along kachesonglo mati. Tame non puta bangso aphan kenep dam pu ke avelang. Ta non Litsong Rongphar kehai abang ke non alangliphan arrest ponche. Lasi laso aputhak pilo sapso nang. Litsong Rongphar aphan alangphan police atum arrest pondet abang ke nelitum tame ning dunolo lapen alangphan immediately release nang lapen without any case a section pabonbe pin pen release nangji lalo. Sita ison alam ke lahenlo. Ilitum dak council, Karbi Anglong Autonomous Council election tangdet pen ilitum asar J I Kathar ningjelo je Karbi Anglong Autonomous Council election kehai ke lake BJP le kehai kali. Lake Behar Sena lapen Bongali atumsi election kehai pusi thandak. Lapen halaso thandak pen menan inglong arat atum ke tinbomlang, BJP a-party jongjongsi election kehaidetlo si ketin. Sita amensi BJP chotlo. Arlo ke Bongali atum lapen Bihari atumsi ka-control lo, halatum atengsi solibomlo. Lasi angthek ke keklang ke chimit mepinlo kedi. Hala Dipok Deb, ilitum Tuliram Ronghang kehai aphan pulo. Kopi apotlo pu-undet ke. Karbi Anglong pulote akangtui nai anghoi kangni ke CEM lo, lapen non a-CEM ke Tuliram Ronghang lo. Mo ephrang komatne kangni lake pu-thekthedetlo. Sita akangtui nai anghoi aphansi pasun ajakong ta do, katharli ajakong ta do, varchor ajakong ta do pu ningje-etlo. Pulote Karbi akhei atum aphan an ke netumsi control pusi pengan ningje-etlo. Lasi labangso alam Karbi atum lapen tribes atum an chini pame nangpo je BJP le Karbi Anglong Autonomous Council charibom kalilo. Lake Bongali Bihari atumsi non charibomlo. Lasi nelitum ilitum asar ningje-etlo, lapen laso atengsi non phobomlo. Lasi labangso kepho kachepajokji pulo tangte non assembly election pen itum cheng nangpo. Non assembly election pen 2026 assembly election johok tam pen tame chithur chikrut pen tame itum BJP aphan parem nangpo, sorkar terek nangpo. Laso aphi lo tangte ilitum council ta lake tribal area a-council lo apot Karbi atum lapen tribal atumsi itum chari unpo. Lalo pulote itum jok unlang. Sita non ateng BJP amen pen council kachari pen Bihari Bongo Sena atumsi ilitum aphan nangkachenek nangkaholo abang ke lake klembomlang lapen ingtontelang latum. Lalo. Lasi labangso non alom kedo alam abang ke nelitum party pen abang ke che-fight bomlo, nelitum kache-fight lake violence pen kali, non violence lapen constitution aron pensi nelitum che-fight bomlo, lapen kache-fight nangji ta jakong pen kali. Jakong pen ke itum hai un-elo, bang chingrum-et te itum hai un-elo. Sita Sixth Schedule constitution pen ke itum chepahai unlang, lapen itum council chari unlang, lapen assembly ta itum chepahai unlang, lake ning theklonglo. Lalo.